Today we are going to study the medial wall of the nasal cavity. As we have studied in the nasal cavity, there is a roof, floor, the medial wall and the lateral wall. In our last video we have discussed about the lateral wall of the nose. Now the medial wall of the nose, which is also known as the nasal septum. This is the medial wall of the nose. This is known as the nasal septum. Now what is nasal septum? Nasal septum is a median. Please थोड़ा focus करें इस पे median. It is a median osseo-cartilaginous partition between the two halves of the nasal cavity. These are the two nasal cavities, right? इन दोनों के बीच में इन दोनों को separate करने वाला जो osseo-cartilaginous partition है, that is known as nasal septum. So as the name suggests, it is osseo-cartilaginous partition, so it is made up of bone as well as the cartilage. So the bony part is formed by, bony part में कौन कौन सी bones होती हैं? नीचे की तरफ bony part में present होगी vomer और ऊपर की तरफ present होगी perpendicular plate of the ethmoid. These are the only two bones which forms the osseo, that is bony part of the nasal septum. नीचे की तरफ vomer and ऊपर की तरफ परपेंडिकुलर प्लेट ऑफ द इथमॉइड बोन. आप इसमें देख नहीं सकते हो, ये जो बीच में आपको दिख रहा है ये बोनी पार्ट है. नीचे की तरफ ये बनेगा वॉर्मर से और ऊपर की तरफ बनेगा परपेंडिकुलर प्लेट ऑफ इथमॉइड बोन से. अब आगे की तरफ जो ये हमारा बीच वाला पार्ट है, ये दिस इज कार्टिलेजिनस. दिस इज एक्चुअली मेड अप ऑफ द सेप्टल कार्टिलेज एंड ये हमारा जो इंफीरियर नेजल कार्टिलेज है, इसी की जो प्रोसेस सेप्टम की तरफ जाती है उसे हम बोलते हैं सेप्टल प्रोसेस ऑफ द इंफीरियर नेजल कार्टिलेज. ठीक है. सो इसके दो पार्ट हो गए, बोनी पार्ट एंड कार्टिलेजिनस पार्ट. सेप्टम के, नेजल सेप्टम के बोनी पार्ट इज फॉर्म्ड बाय द वॉर्मर बिलो एंड ऊपर की तरफ परपेंडिकुलर प्लेट ऑफ इथमॉइड, परपेंडिकुलर प्लेट ऑफ इथमॉइड. And cartilaginous part is formed by the septal cartilage and the septal processes of inferior nasal cartilage. Right? किसके बारे में बात हो रही है? ये nasal septum, which is the medial wall of the nasal cavity. Medial wall of the nasal cavity. Right? Its bony part and its cartilaginous part, right? Now, and सबसे नीचे वाला पार्ट जो होगा इस सेप्टम का, इसको हम क्या बोलते हैं? ये वाला जो पोर्शन है, दिस इज नोन एज द कॉलुमेला. क्या बोलते हैं? कॉलुमेला. The most inferior part of this nasal septum is known as the columella, right? And actually ये जो हमारा nasal septum होता है, ये स्ट्रिक्टली मीडियन भी नहीं होता है. वैसे बोला है मीडियन, लेकिन इट इज़ नॉट स्ट्रिक्टली मीडियन बिकॉज इसका जो सेंट्रल पार्ट होता है वहाँ के टिश्यूज के ओवरग्रोथ की वजह से इट इज़ यूजुअली डिफ्लेक्टेड टू वन और द अदर साइड, राइट. अगर ये पूरा का पूरा जो है वो किसी एक साइड पे डिफ्लेक्टेड होगा तो उस कंडीशन को हम बोलेंगे DNS, दैट इज डेविएटेड नेजल सेप्टम, राइट. दैट्स अ डिफरेंट थिंग, डेविएटेड नेजल सेप्टम. Now this septum, this is the septum between the two half of the nasal cavities. It has four borders: superior border, inferior border, anterior border and posterior border. And two surfaces are there. This is the right surface and this is the left surface. Right? So these are the basic features of the nasal septum. Now the very most important part is its blood supply. We will divide the nasal septum into four quadrants like this. It's a general diagram. This is actually nasal septum and we will divide this into antero-superior part, antero-inferior part, posterior-superior part, posterior-inferior part. So every quadrant has its own blood supply. This antero-superior quadrant is supplied by anterior and posterior ethmoidal arteries. This antero-inferior quadrant is supplied by the superior labial branch of facial artery. Facial artery. This posterior-superior quadrant is supplied by the sphenopalatine artery. This is very important artery. It is the main artery. This is the main artery. And this posterior-inferior part is supplied by the greater palatine artery. Greater palatine artery. Right?
So these are the 4 arteries for the 4 quadrants of the nasal septum. But all these 4 arteries they form anastomosis in the anterior-inferior quadrant of the nasal septum. So that is why this area is known as the Little's area, and the anastomosis होके जो plexus बनेगा यहाँ पे anterior-inferior quadrant में, उसे हम बोलेंगे Kieselbeck's plexus. Kieselbeck's plexus. ठीक है? This plexus is the plexus of epistaxis, right? This little area is an area for epistaxis. What is epistaxis? Bleeding from the nose is known as epistaxis. So this is the common site where the little area is situated, in the anterior-inferior quadrant of the nasal septum, where all the 4 arteries anastomosis. Right? This area is known as the Little's area, and the plexus formed, which is known as the Kieselbeck's plexus. Right? So this is about the blood supply, that is arterial supply. Now venous drainage, from the anterior quadrant, the veins will drain into the facial vein, and from the posterior quadrant, the veins will drain into the sphenopalatine vein. Very simple. आगे की तरफ फेशियल वेन में और पीछे की तरफ स्फीनोपैलेटाइन वेन में जो है वेन्स ड्रेन करेंगे. अब बात करेंगे हम नर्व सप्लाई की. सो नर्व सप्लाई में भी हम इसको हम 2 भाग में डिवाइड करेंगे, जनरल सेंसरी एंड स्पेशल सेंसरी. तो भाई स्पेशल सेंसरी जो होगा वो कहाँ से आएगा? फ्रॉम द ओल्फैक्टरी नर्व. Olfactory nerve is concerned with the olfaction, na? It is concerned with the nose. So olfactory nerve is the nerve for the special sense. General sensory nerve में आगे की तरफ anterior part is supplied by the ethmoidal nerve, and posterior part is supplied by the sphenopalatine ganglion. इसमें भी 2 भाग हो गए, एंटीरियर पार्ट एंड पोस्टीरियर पार्ट. एंटीरियर पार्ट बाय ethmoidal nerve and posterior part by the sphenoethmoidal nerve. General sensory means the general sensations, pain, touch, temperature, pressure. These sensations are carried out by the general sensory nerves, and which the names of these are this, right? And special sensory में olfactory nerves. ठीक है? So this is about the blood supply, that is arterial supply, venous supply, and the nerve supply. Right? Now come to the clinical anatomy. So most important clinical part related to the nasal septum is this Little's area. It is the area for the epistaxis. The second point, this sphenopalatine artery is the main artery of the epistaxis. And the third point, which I already told you, this is the DNS, that is deviated nasal septum. Usually it is median, but when it is deflected to one or the other side, right side or left side, then that condition is known as the DNS. It is usually associated with the children, right? छोटे बच्चों में दिखाई देता है ये. And the patient having the DNS is often having the common cold, allergic rhinitis, and sinusitis. Right? Generally उसको कि एक जगह का जब नेजल सेप्टम डेविएट हो जाएगा किसी एक तरफ, तो दूसरी साइड पे रास्ता बड़ा हो जाएगा. तो पेशेंट जो होगा उसको कॉमन कोल्ड, राइनाइटिस, इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा होंगे ना, तो उस पेशेंट को ये सारी चीज़ें जो है वो ज़्यादा अफेक्ट करेंगी. सो दैट कंडीशन इज डीएनएस. और अगर डीएनएस को कोई पेशेंट होगा तो इट रिक्वायर्स जनरली सर्जिकल इंटरवेंशन ओनली, कैन बी ट्रीटेड विद द this medicine, right? It can be treated only with the surgery. So it requires surgical intervention. So this is about the nasal septum. What is nasal septum? Right? What are the 4 borders and 2 surfaces of the nasal septum? What are its bony part and the cartilaginous part? And उसके बाद blood supply. Blood supply is very important. We will divide this into 4 quadrants. And the plexus formed here, it is known as Kieselbeck's plexus. The most important part is where it is formed. It is formed in the anterior-inferior quadrant. Right? फिर वेनस ड्रेनेज, आगे हमारी फेशियल वेन, पीछे हमारी स्फीनोपैलेटाइन वेन है. उसके बाद हमारी नर्व सप्लाई है, जनरल एंड स्पेशल सेंसरी. देन उसके बाद हमारे क्लिनिकल पॉइंट्स है. इसी तरह से आपको एग्जाम में भी दिस इज ऑल अबाउट द नेजल सेप्टम, दैट इज द मीडियल वॉल ऑफ द नोज, नेजल कैविटी. राइट? थैंक यू.